Halo teman, kembali lagi bersama channel saya Angga Ferdiantoro. Kita akan unboxing ini apa namanya kamera. Iya, jelas gak ini pengirimnya langsung dari Mr. Chu dari Cina ya. Ini kamera murah sih, cuman 100 ribuan, 133.000 sih kalau nggak salah, saya lupa. Nah ini mau kita unboxing ya, apa aja isinya. Saya belum. Kalau kita juga aja mungkin. Kita akan unboxing sebuah kamera ya. Ini di belakang. Saya mau ambil ini dulu, pisau dulu. Pisau penting. Halo teman, ini dari Shopee barangnya. Kalau menurut saya sih kemarin lihat spesifikasinya sih murah lah. Terus udah HD juga, 12 megapiksel sih cuman, tapi kalau sama kamera HP yang 15 megapiksel sih masih kerenan yang ini. Aduh, kotaknya ke ini nggak bisa. Ada juga ini kosong nggak taruh lagi. Ini pemirsa, dari sini. Jadi isinya seperti ini. Kita buka ya. Ini buat alas. Multifungsi benar nih ya. Kita lihat. Ini apa ini? Ini kayak model baut ya. Ini kalau yang ini buku petunjuk. Ini kayaknya sebuah buku petunjuk berbahasa Inggris ya. Ini kita nanti aja lihatnya. Terus ini kameranya pemirsa. Oh ini buat ini ya mungkin. Ya ini kan ada pelapisnya ini. Nih. Kita lihat ke sini ya. Kelihatan nggak pemirsa? Nah ini jadi ini ada pelindungnya. Gimana ngelepasnya ya? Susah pemirsa. Nanti dulu ya. Ini ada, sepertinya sih ini buat, ini kayaknya buat ini. Nanti dipasangin gimana ya? Nanti kita mana ya? Nanti kita baca buku petunjuknya dulu pemirsa. Pokoknya saya belum kali ya dapat apa aja ya. Saya juga belum pernah beli kamera seperti ini sih. Ini mungkin buat charger, kalau enggak ini buat apa? Charger sekaligus nyolokin ke USB ya, nyolokin ke laptop apa ke komputer. Ini nanti pasangannya sama ini kayaknya. Kalau ini talinya lengkap banget pemirsa. Ini tali mungkin ini kalau buat kita pasang di kepala. Ini sama ini ada perekatnya. Ini terus ini lagi kita dapat ini juga. Ini buat kurang tahu juga, pokoknya baru pertama pemirsa beli ini pemirsa. Kalau ini sih kayaknya buat yang ngerekatin di helm itu. Ini lem ini lengket sekali pemirsa, raket banget. Nah ini terus
sama ini juga kurang tahu juga. Nah ini pokoknya harganya murah pemirsa, ini udah ada di kotak ya, di kosong ya, tuh kosong udah kosong. Dan kalau ini nih buat pelindung, jadi ini buat ngerekam di dalam air bisa pemirsa. Coba saya buka dulu. Oh ini ada tanda panahnya, geser ke sini mungkin ya. Oh iya benar. Nah jadi ini tuh gimana tuh. Oh jadi kita bisa langsung ini. Ini nggak sengaja kepencet tadi pemirsa. Tuh gimana yang lepasnya ya. Seperti ini. Nah ini kameranya pemirsa. Ini kalau yang ini buat biar apa ya, biar untuk di dalam air biar aman, jadi kita tetap bisa ngerekam walaupun di dalam air begitu pemirsa. Jadi ini cuman seperti ini sih, ini kurang bawah ya mungkin ya. Nah jadi ini alat-alatnya tadi, coba nanti saya rakit jadinya seperti apa ya pemirsa ya. Coba saya rakit dulu, saya mau lihat buku petunjuk dulu ya pemirsa ya. Nah, jadi kita nanti langsung ketemu, langsung dirakit. Oh iya sama ini pemirsa ya, jadi ini ada tombol-tombolnya. Ini HD-nya 1080p. Ini untuk tombol ininya, powernya, terus ini untuk klik OK nya. Ini layarnya ini udah, ini ada layarnya, sama ini buat atas ke bawahin ini pemirsa ya. Sama ini ada apa ini, kita lihat bisa nggak dilepas, kayaknya bisa sih. Buat apa ini ya, pokoknya ada inilah pemirsa ya. Kurang tahu juga, nanti saya pelajarin dulu. Makasih pemirsa ya. Gimana sih nih balik ya. Udah coba pemirsa ya.